rampage, but I can't help falling in love with. Oke, jadi pada kesempatan kali ini kita sedikit mengulik lagunya Elvis Presley. Ini lagu lama ya, lagu tahun 60-an, tapi masih awet sampai sekarang. Jadi untuk teman-teman yang lagi sedang ingin mengcover lagu ini, saya ingin memberikan tutorial chord ya. Jadi untuk nada aslinya dia mainnya dari pakai kapu, mainnya di sini di C. Kapunya di fret 3, stem gitar standar. Saya mainnya dari C, intro ya, kita mulai dari intro, dari C ke G ya. C, G, dua kali, C lagi. Untuk melodinya, mainnya dari atas ke bawah aja. Tuaga 5 4 3 1 2. Untuk melodi itu dia yang ditekan, yang dipetik itu bassnya ya. Kalau dia C, bassnya di C, itu yang di awal ya. G, oke, kalau petikan fokuskan dia ke bass ya, bassnya duluan ya. Song wise man say, di situ main dari C wise ke E minor, masuk ke A minor, ulang ya, C man say. Only fool running. Only foolnya di F. Lanjut. But I can't help falling in love with. Tolong. Dia di bait pertama sama bait kedua sama. Yeah, I stay. F, C, G. If I can't help falling in love with you. Sorry suara saya serang. Tapi yang paling penting chordnya ya, bukan suaranya. Abaikan suaranya, itu cuma menyesuaikan
chord sama nadanya saja. Saya ulang sekali lagi, dia mainnya di C, di E, di A minor. Will it be F, C, G? If I F, G, A minor. Lanjut. Falling in love-nya, falling in love, C. If I can help falling in love with you. Kita masuk ke ref ya. Ref. You. Ref-nya dia di E minor. Like a river flows. Ini B7 ya. Cocok yang terakhir something, something. A7 ya. Are meant to be. Ulang ref ya di E minor, B7. Saya sudah cukup. Semoga bermanfaat. Jangan lupa subscribe. Wassalamualaikum.